Diolch Llywydd. Mae yna un digwyddiad mawr iawn ar y gorwel i ni yn Ynys Môn, sef y cyfle i ni gynnal gemau'r ynysoedd yn 2025. Mae Pwyllgor Gweithredol Gemau'r Ynysoedd yn rhyngwladol wedi bod yn gefnogol iawn i'n cynlluniau ni, a dwi'n ddiolchgar iawn iddyn nhw am hynny, ac mi fyddwn ni'n cyflwyno yn cais terfynol iddyn nhw mewn mater o wythnosau, felly mae hwn yn amser tyngedfennol. Da ni'n ddiolchgar iawn am y gefnogaeth sydd wedi cael ei ddangos i ni gan yr awdurdod lleol a gan dîm digwyddiadau mawr Llywodraeth Cymru dan weinidogion blaenorol, a da ni'n edrych ymlaen i weithio mewn partneriaeth efo chi dros y blynyddoedd nesaf tan 2025. Ydych chi fel gweinidog sy'n newydd i'r portffolio yma yn cytuno efo fi bod hwn yn gyfle amhrisiadwy i Fôn, fydd yn hob economaidd, yn dda i chwaraeon, i ffitrwydd ac i iechyd, a fydd yn gadael gwaddol am flynyddoedd lawer, ac yn cytuno i fod o yn ddigwyddiad y gall Llywodraeth Cymru fod yn falch iawn o'i gefnogi. Wel, diolch, a gai diolch i'r aelod am ei buddsoddiadau yn y gemau yma. Dwi'n meddwl bod hwn yn gyfle. Mae'n gyfle mawr i Sir Fôn, dwi'n meddwl, sydd wedi gweld rhywfaint o broblemau yn ystod yr wythnosau nesaf, a bydde fe'n hyfryd i weld bod rhywbeth ar y gorwel am yr Island Games. Wrth gwrs, o ran y gwyddor, i ni yn gefnogol o'r gemau. Beth hoffwn i weld nawr yw yn fy nhîm i yn datblygu achos busnes dilys gyda'r Llywodraeth leol, ac yn ymwybodol dros ben bod rhaid i hwn fod yn barod erbyn yr 8 o Fawrth. Felly mae'r syniad o symud yn gyflym yn ni'n cymryd o ddifri, a fydd yn swyddogion ni yn cydweithredu gyda Llywodraeth leol i weld pa mor bell ni'n gallu mynd, ond dwi'n wir obeithiol y byddwn ni yn gallu cefnogi hwn.